Hey, pecinta kucing lucu, kalian wajib lihat video ini. Kucing yang satu ini mengira dirinya seorang penari. Lihat gerakannya teman-teman. Apakah dia sedang menari cha-cha atau moonwalk? Aku sendiri bingung. Tapi yang pasti, dia punya irama yang keren. Oh, dan lihat putarannya. Kalian bisa berputar seperti itu. Kucing ini memang bintang pertunjukan. Dan dia mulai lagi. Melompat, berputar, dan menggoyangkan ekornya. Dia seperti balerina kecil berbulu. Jangan lupa tunjukkan video ini ke teman dan keluarga kalian. Tekan tombol suka, tinggalkan komentar lucu, dan jangan lupa subscribe untuk video yang lebih kocak. Sampai jumpa di petualangan seru berikutnya. Dadah!